U19 koondise peatreener Alo Vääringrup. Täna 2-3 kaotus, korralik võitlus, aga lõpuks siiski viigivärast ei natuke puudu. Mis sa ise arvad, mis tänas mängus saatuslikuks sai? Olen suga nõus. Väga tugev võitlusik mäng jälle, mis oli ka eelmine mäng. Seal tundus, et me hakkame juba mängu sisse saama tagasi ja siis tuli meil see 3-1 värav. Ma olin isegi seljaga väljaku poole seal. Koordineerisid mingid asju, ma isegi ei näinud seda värava momenti, aga jälle jah, ütleme, eks me pingutame esimene poolaeg ja mingid asjad me ei saanud seal kontrolli alla, et meid just kui nagu karistati ära, aga endiselt mul on nagu hea meel, et sellega tullakse toime, isegi kaotusseisus meil on need värava võimalusi, mis ka tekkisid, et aga lõpseisuks ikkagi kaotus, et selles mõttes, et on kahju. Esimene poolek tundus, et Tšehhi mänguliselt oli üle ja läksid ka 2-0 juhtima. Samas teisel poolel, vähemalt meie alustasime mängu paremini ja olime mängus sees. Et mis kahe poole vahel muutsite? Ütleme, eks me siin ju koosseisuga ka roteerusime ja ilmselgelt mul on vaja ka mängijaid näha ja võimalust anda ja seda sügavust tekitada meeskonda, et ma arvan, üldpildis sellega võib rahul olla. Loomulikult esimene poolaeg vastane värske tugev meeskond, nemad ka tegelikult päris täis uue koosseisuga olid peal, et ega nendel on täpselt sama seis, et tahavad näidata ja tõestada ja olime hädas kaitses, seal äärekaitsmisel natukene tekitati korraliku ülekaalu, ehk pidime natukene seal üle julgestama ja väga palju tööd alla tegema. Ja selle pealt võibolla me ise ei saanud väga kätte, aga noh, eks vahetustega proovisin mängukäiku muuta ja värskeid jalgu ise sisse tuua, et selles mõttes see õnnestus ja midagi siin hakkas tekkima ja nagu ennegi ütlesin, et oleks võinud enamatki kätte saada, aga see kord nii, aga noh, endiselt ma olen rahul, et väravad maksavad ja loevad, kui kaotus oleks väga mõru ja siis oleks võibolla teine jutt. Mõlevad meie värava standard olukordades, kas see oli kindel treeningutel välja mängitud või asi ka, mille peale sai treeningutel keskendutud? Noh, siin kiidan kolleege selles mõttes, et ega loomulikult me igale mängule vastasele valmistume mänguks. Meil on oma plaan, kuidas ründes mängida, oma plaan, kuidas kaitses mängida. Saime ka täna natukene ette mõeldes erinevaid asju proovida. Loomulikult meil, kui me näeme, meil on koosseisus pikkust, kes on võimelised ohtlikult kastis olema, siis me seda ka ära kasutame. Nagu sa mainid, siis päris palju sai koosseisuga roteeritud. Mida täna laager sulle või mis kokkuvõttes sellest teha saab? Kokkuvõtte on selline, et nii nagu ma siin ringis poistele tegelikult ka ütlesin, et sellisel tasemel mängud meid ees ootavad. Ma arvan, see oli hea proovikivi, hea proovimaks ja nägemaks erinevaid mängijaid. Aitäh Tšehile, kes siin olid nõus meile siia heaks paringupartneriks tulema ja kindlasti need mängud ongi, mis meid siin ees ootavad. Ja nagu ka pikemalt räägitud, et endal asjad tuleb korras hoida ja meil alati on tekkinud väravaid värava momente, et seda viimast lihvi tuleb anda ja siin me tegelikult nende asjadega saime ka tegeleda. Olgu, aitäh sulle ja edu tulevikus! Aitäh!